tơjĕ kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Ƀing ta hơdip hăng phung roh ñu dŏ kiă kriê wai lăng kơ ta hiư̆m pă. Kơmơi pơdah brơi kơ tơlơi phiăn. Tơ ñu hmâo ƀuăn grŏng kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang, kơ ană čar kơmar ta ră anai. Yua anŭn ră anai lĕ mơi mă kơ lĕ tơlơi phiăn tơ ñu mơ̆ng yua mơ̆ng thŭn hlâo dih truh ră anai. Ñu plih tơ ƀai ñu tŭ plih lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn hlâo mơi kơčưm nao kơ pơdŏng tơlơi asăp tơlơi ră ruai anai blung hlâo mơi bơni. Tar ƀar anih ta ƀă plơi ƀing ih hmâo krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ anai. Mơi hơ̆k mơak met wa ayŏng adơi ah, hmâo mơ̆ng ƀing ih krăp lăng, hmâo ƀing ih tui duah tui sem anŭn mơi hmâo tơlơi lu tơlơi phrâo, rin mông kơ tơlơi truh ƀơi ană ƀôn sang ta, wơ̆t tơlơi rŭng răng ƀing kơnuk kơna ƀing Yuan roh. Ră anai kơ ñu tui kơjăp, ñu tui duah tui sem, kiăng lu mơneč, ñu kiăng plih kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ tơpŭ. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang kơ tơlơi anai, rơngiao ta dŏ anŭn ala anai đĕ. Ƀu hmâo mơta kơt ôh ta ƀu ƀuh. Ră anai mơnuih tơdang mơnuih hơgŏm ta mơ̆ samơ̆ angin hăng tơlơi pôl kŏ prong lĕ tar ƀar lŏn ala anai lĕ ƀu hơgŏm ôh. Anŭn arăng rơnŭk ta anai kiăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna tơlơi soh sat tơ ñu tơbiă rai lu ƀu thâo hơgŏm ôh či. Kâo pơhmutu tơlơi hă anai lĕ tơlơi lu tơlơi soh sat ƀơi ala anai lĕ tơlơi piu. Tơlơi ngă piu mơdê tơngah lăn anai dih ta mĭn lĕ thâo ƀuh ôh ta lĕ. Samơ̆ ñu ƀu hơgŏm ôh met wa. Abih bang. Hlơi djă điện thoại hă anai, anih ƀơi ih dŏ, vùng ƀơi čar pă ih dŏ, arăng thâo ih dŏ, Mi hă, Thái Lan hă, Campuchia, arăng định vị arăng thâo, mrô điện thoại kơ ta. Khă dah anŭn dŏ mơ̆ng plơi pla ta mơ̆, ih dŏ pơ huyện hă, dŏ pơ tỉnh arăng thâo mơ̆. Yua kơ lĕ, ră anai tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih ñu tơbiă rai lu hloh. Tơlơi pơdrŏng sah đĭ rai lu, tơlơi mơnŏk mơneč dar. Tơlơi ƀơ̆ng ngăn, tơlơi pơčŭt druă, tơlơi lu mơta ñu tơbiă ƀơi ala anai. Anŭn tơlơi anai, tơlơi mơi kiăng tum ră ruai hăng tơlơi phiăn ƀing phung Yuan. Kơ ñu kĕt gai kơ ană ƀôn sang ta pô. Ñu dŏ ñu ƀuăn hăng ơi yă met wa ta đưm dih. Ñu lĕ hăng tơlơi hiam klă. Abih bang bruă yua mơ̆ng ană plơi sosial kiă kriê. Yua ană plơi pla ñu ruah kơ ñu bruă anai ñu lĕ. Anŭn yơh ñu lĕ anai kâo kiăng răk tơlơi Yuan. Akŏ ñu anai hiư̆m ñu lĕ. Ñu lĕ chính trị, quốc hội và cử tri, hội đồng nhân dân, kinh tế xã hội, vấn đề hôm nay, pháp luật, văn hóa, ñu iâu lu mơta hăng anai tơlơi rơnŭk ta anai, anai ñu yap ƀơi hmâo rơma mơta. Mơ̆ng anŭn yơh mơyâo, ñu lăm pơblung hlâo ñu tơm về chính trị. Kiăng chính trị hiư̆m cử tri. Chính trị lĕ jing ta lĕ anŭn kơ čar jing. Quốc hội anŭn cử tri, quốc hội cử tri lĕ jing ană ƀôn sang. Cử tri anŭn ñu ngă hră mă anai dih anŭn kiăng ta ruah tơ ñu. Cử tri. Ñu iâu anŭn hội đồng nhân dân, hội đồng nhân dân kơ ƀing pôl ană ƀôn sang kiăng tŭ tơ ñu djă wai lăng ta pô. Tui anŭn ñu lĕ. Kinh tế xã hội. Hăng tơlơi nơ̆ng ƀu hŏ tơlơi či, tơlơi ƀu ƀơ̆ng, hăng tơlơi hơdip hmua, rĭm rit mông. Leh dơ̆ng tơlơi phiăn. Tơlơi văn hóa ñu iâu, tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ta. Yuan văn hóa ñu, ƀôdah ta văn hóa ta, văn hóa ñu, văn hóa ta. Văn hóa ta lĕ, tơlơi tông jing anai. Tơlơi ngă yang anai, tơlơi lu mơta kơ ană ƀôn sang ta. Pơ Yuan ñu mơdê. Yuan ñu ngă yang, ngă lĕ ñu anai. Ngă ñu iâu anŭn, ngă miu ñu Yuan anai. Ngă ñu iâu muă lăng ñu, anŭn rup anai tơgrê ñu anŭn. Văn hóa ñu anŭn. Samơ̆ Jrai ta đa hmâo văn hóa anŭn rup anai tơgrê anŭn Jrai ta. Jrai ta Yuan suang tông jing tơm anŭn Jrai ta. Yuan ñu lĕ ñu ƀâo ñu iâu, ñu iâu muă lăng ñu anŭn, rup anai tơgrê ñu anŭn. Ñu djă rup anai tơgrê ñu piat hiu mơ̆ng lăn plơi lăn sang ta mơ̆ Yuan, hơdră Yuan ñu anŭn. Văn hóa ñu. Yuan anŭn. Leh tơkĕ đa pơtlon dơ̆ng ñu lĕ, anŭn pháp luật, pháp luật kơ tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn ta hơdip. Ta dŏ ƀôn sang khŏm hmâo tơlơi phiăn, sang anŏ ta khŏm hmâo tơlơi phiăn mơ̆n. Tơlơi phiăn ta pơtô, tơlơi pơhrăm juăt tơm soh sat ta pơkra. Ƀu hlơi năng tơlơi soh pơdjai, lĕ pơdjai năng tơlơi soh hơdip, lĕ ñu pơhơdip, anŭn ñu iâu tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna phung roh, kơ ñu ngă bruă mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Ñu ngă ƀu mơ̆ djơ̆ tui tơlơi hrăm ar kơ ñu ƀuăn krŏng ôh. Mơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tơlơi phiăn anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa. Bằng anai ñu lĕ mă mơ̆ng, ñu iâu anŭn bằng anŭn 240 phiếu thuận đối với hai phiếu chống Quốc hội của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã thông qua bản hiến pháp đầu tiên vào ngày 9, ngày 11 tháng 11 năm 1946. Bản hiến pháp lịch sử của dân tộc đứng lên làm chủ vận mệnh của mình. Ih ƀuh yơh. Ban hiến pháp anai ñu lĕ ană ƀôn sang yơh khua, ană ƀôn sang pô phŭn ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ană ƀôn sang pô phŭn mơ̆, nước Cộng hòa ñu hmâo mơ̆. Anŭn ñu lĕ sơkai Hồ Chí Minh anai, ih ƀuh. Đã nói hiến pháp đó tuyên bố với thế giới Việt Nam đã độc lập. Hiến pháp đó tuyên bố với thế giới dân tộc Việt Nam đã có mọi quyền tự do. Hiến pháp đó tuyên bố với thế giới phụ nữ Việt Nam đã đứng quyền với, ngang quyền với đàn ông để hưởng chung một quyền tự do của một công dân. Anai ñu lĕ, anŭn lĕ hiến pháp pơyŭ anai ñu lĕ kiăng đah kơi, đah bơnai hăng tơlơi tơm tư̆, hăng tơlơi ƀu tui kơjuă kơ pô hlơi, pô hlơi ôh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi phiăn ta đưm ih ƀuh hă, tơlơi phiăn đưm anŭn đah bơnai ñu ƀu hmâo quyền ôh. Sa anai ñu dŏ yua hă anai. Ñu dŏ nhấn mạnh hă anai. Tơlơi đah kơi đah bơnai. Pơtưm mơ̆ng akŏ pơyŭ anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Ană ƀôn sang hmâo quyền mơ̆. Ƀu hmâo quyền sa mơta anŭn. Yua anŭn met wa. Kơ tơlơi anai mơi pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Pơyŭ anai dơ̆ng. Đó, điểm A. Ñu lĕ công dân hiến pháp đó đã nêu một tinh thần đoàn kết chặt chẽ giữa cấp dân tộc Việt Nam và một tinh thần liêm khiết, công bình của các giai cấp. Hơnai hiư̆m pă lĕ. Ñu ngă djơ̆ mă tơ ñu, ñu lĕ anŭn. Mơ̆ tơ ñu ngă khua, ƀôdah ih nao pơ ñu, ƀôdah ñu nao pơ ih. Ñu lăng ih sa čô mơnuih, ană ƀôn sang, ñu lăng ih mưč kơ ih. Ñu ƀu hmâo lŏ kơ kŭ kơ ih, ñu kiăng ih lŏ kơ kŭ kơ ñu. Mơ̆ng ih ƀuh ñu anai ñu lĕ čao kiăng ih čao ñu cán bộ. Tơdah ih hmâo čao ñu ñu hil tăm yơh. Tơlơi phiăn nao pơ sang ñu, ñu nao mă bruă, ih nao mă bruă ñu ih iâu ih, ñu iâu ih hmâo tơlơi soh, ñu có quyền pơhiăp ih. Tơdah ih soh tơgơ̆t ñu glăk ñu iâu hơi kông anŭn, ñu có quyền ñu pơhiăp ñu taih. Tơdah ih pơgăl. Pơ anai anŭn ƀu hmâo tơlơi soh ôh, mơnuih ană ƀôn sang ta lu hơnai, ka hmâo tơlơi soh mơ̆ng hră mơar ka hmâo tơlơi soh. Samơ̆ ñu nao ñu iâu nao pơ sang, nao thậm chí nao taih pơ sang tăm yơh. Glăk yơh mơi đĭ taih hlâo laih. Đa, ih ƀuh ñu ngă lă ƀă ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi phiăn ñu anai lĕ mă bruă ñu, mă bruă ñu ƀuăn grŏng pih păng lŏn čar lŏn lăng ƀuh tơlơi phiăn ñu anai ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih kiăng ôh. Ñu jing luật rừng ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk brơi ih ƀuh klă lă thâo phiăn kơ tơlơi hơdră kơ ƀing Yuan ñu mă bruă. Yua anŭn ñu lĕ anai, ta ƀuh thành quả các cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc được ghi nhận như một quyền nguồn pháp lý để quyền của con người. Nhưng Việt Nam đã thảo luận quyền hiến pháp tùy theo đất nước Việt Nam chỉnh sửa. Hiến pháp pih păng prŏng anŭn ñu plih nanao yơh, tơlơi phiăn ñu anai. Ñu thậm chí một sa boh hiến pháp anŭn, ñu hmâo yua pih ôh jing. Ñu ƀu plih nao kiăng thâo ñu kiăng. Hiến pháp arăng ban hành thun anai tui anai hŏ. Samơ̆ pơgŭ thun tơi dơ̆ng tui tơi đĭ anai dơ̆ng ñu lĕ ôh. Či anai ñu čih ƀu djơ̆ lah, ƀu ta ƀu dưi ngă khua ñu čih. Ñu plih hĭ ană ƀôn sang jing nô lệ của người công chức nhà nước, ih ƀuh yơh. Ñu čih anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Quyền của công dân của một nước độc lập, quyền của một dân tộc độc lập chính là bản hiến pháp đầu tiên, hiến pháp năm 1946. Đây cũng chính là văn bản pháp lý cao nhất khởi đầu cho cuộc đấu tranh chính trị, pháp lý. Ih ƀuh tơlơi anai. Pih păng hơdră mơ̆ng blung tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal ƀu lĕ tah, tơlơi kiăng đấu tranh hăng tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh sat huĭ arăng xâm lược, xâm lăng. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu mă mơneč anai mơ̆, ñu sửa đổi hĭ kơ tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn anai hră anai arăng tơ mă bruă ñu hă anai ñu iâu brơi kiăng kơ ta ƀuh đoàn kết. Pơ ñu yơh chia rẽ kơ đoàn kết. Ană plơi pla ta hmâo chia rẽ tơ ñu. Ană ƀôn sang ta đấu tranh, ñu lĕ ta chống ñu. Ană ƀôn sang ta dân bản ñu mă krư̆, dân kiểm tra nó đánh, nó nhốt, ih ƀuh yơh. Sơbai lĕ. Či ƀai quyền ih. Či ƀai ih đoàn kết kơ ñu. Ană plơi pla djă khĭ djă tơlŏ anai taih mơ̆ ñu. Hmâo kơnơ̆ng ñu đôč yơh. Ñu tập hợp quân lính. Djă kơi kui, djă gheh. Ñu iâu anŭn, sĭ kơi anŭn. Laih dơ̆ng sung đạn ñu nao, ñu ƀu kơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang yơh. Pơ biên giới dih, Việt Nam hăng Trung Quốc, Campuchia, ñu hmâo nao găn ôh dih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai, kơ tơlơi hơdră, tơlơi hiến pháp ñu anai. Anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh kơ tơlơi hơdră kơ ñu arăng lŏt glaĭ abih tơ hiến pháp tơlơi phiăn ñu anai lĕ. Yuan phiăn lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Yua anŭn kơ mơi pơdah anŭn mơi kiăng ană ƀôn sang ta hrăm lu ƀuh kơ tơlơi phiăn tơ ñu anai lĕ. Ta thâo pơkơdơ̆ng mă bruă tơ ñu. Anŭn kah. Ñu ƀu thâo ngă. Ră anai hă anai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai ñu soh tơlơi phiăn ñu pô, ñu ƀu hmâo soh kơ arăng ôh. Arăng hmâo ngă tơlơi phiăn ñu, ñu ngă tơlơi phiăn. Ñu tŭ ư ñu ƀuăn krŏng. Čih ñu pô, lăm ñu pô mơ̆n. Kač ñu pô. Kĭ thêm lăm, kĭ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn arăng tơ mă bruă arăng, arăng kiaŏ tơ mă, arăng kiaŏ pô, kiaŏ tơ glông ñu, kuai glông ñu yơh. Ră anai. Hiến pháp čar arăng, tơlơi phiăn čar arăng, arăng lĕ tưh pơhiăp Ơi Adai, tui lăng. Samơ̆ tơlơi phiăn Việt Nam ñu kơ̆t ñu tưh, ñu tưh tơlơi phiăn dăng tơ ñu pô. Mơnuih tơ mơnuih yơh, ñu tưh. Ñu ƀuăn krŏng hăng ană ƀôn sang. Yua anŭn yơh, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơhing, kơ mơi pơhing kơ phrâo, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, kơ tơlơi phiăn anai lĕ, hiư̆m pă. Tui kơ ruă rơwe anai lĕ tơlơi čun, răk pơhiăp ñu, laih dơ̆ng tơlơi čun kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Hiư̆m pă tơlơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu xử lý tình huống mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơkra, mčŭk mčur kơ mơnuih ƀôn sang, hăng tơ ñu, laih hăng čar tač rơngiao. Yua anŭn ayŏng adơi. Laih dơ̆ng ñu lĕ, Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Văn Trường, hiện lịch sử đang chia sẻ hiến pháp 1946 là bản hiến pháp dân chủ đầu tiên của nước ta. Dân chủ luôn luôn gắn liền với pháp luật. Vì thế cũng có thể gọi đó là bản hiến pháp đặt nền móng xây dựng nhà nước pháp lý quyền Việt Nam ở Việt Nam. Tơlơi ñu pơhiăp sơkai Nguyễn Xuân Phúc anai lĕ, ñu pơhiăp ih ƀuh mơ̆. Ñu mă hăng tơlơi phiăn anai yơh, abih bang bruă kiăng mčŭt mčur, mă mơ̆ng akŏ anai dơ̆ng. Hlâo anai ñu lui laih, 2013 ñu lui laih tơlơi phiăn anai. Phrâo anai ñu mă glaĭ dơ̆ng yơh, kiăng pơdơ̆ng glaĭ tơlơi phiăn anai yơh, hmâo tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ih ƀuh yơh. Ih thâo tơdah Nguyễn Xuân Phúc ñu thực hiện kơ bộ luật có thể ñu pơdjai hlâo dih Trần Đại Quang kiăng plih mơ̆n, kiăng plih hiến pháp anai mơ̆n, ñu pơdjai hĭ kơ ih ƀuh yơh. Samơ̆ mơ̆ng anai dơ̆ng hmư̆ tơ mơ̆n Nguyễn Xuân Phúc anai kiăng ñu lĕ ta phải plih glaĭ tơlơi hiến pháp anai, anŭn kah ană plơi pla ta đĭ pơyơr tơlơi sĭ mlia hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr mơnuih kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang. Yua anŭn, anŭn ta krăp lăng met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hlâo abih mông laih, anai lu kơ kiăng ruă ruê ka pơtŭm nŭm ôh, tơ ih hmư̆ kơ ruă ruê lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu rŭng răng tăt tơ ñu chỉnh sửa hăng tơlơi. Yua dah ră anai ƀing čar, tar ƀar mơnuih tŭ lăng kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam. Ñu hơdip hăng ană ƀôn sang. Hiư̆m pă. Laih dơ̆ng, tơlơi phiăn ñu ngă djơ̆ mơ̆n. Bộ luật quốc tế mơ̆n. Yua anŭn. Rĭm ñu nao lĕ, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam sơ ñu lĕ. Mọi người sinh ra đều có tự do sơ ñu lĕ, ƀuh yơh. Lĕ hiến pháp anŭn, 1946 anai lĕ ñu lĕ hmâo bình đẳng laih. Trước quốc tế đã chấp thuận, ih ƀuh yơh. Samơ̆ anai ƀu hmâo. Yua anŭn tơlơi anai kơ ñu rŭng prŏng prin. Anŭn mơi tŭ lăng kơ abih bang mơi tui duah tui sem mơi hmâo pơdơi ôh met wa. Hăng tơlơi anai ñu djai kơ ñu pô mă. Gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Laih dơ̆ng tơlơi tlưh tăng tơ ñu, ƀơ̆ng ƀơ̆ng ngăn tăng tơ ñu. Phúc črâo kơ Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phú Trọng ñu hlơi ñu črâo, črâo Tô Lâm. Tô Lâm hlơi ñu črâo, črâo abih công đoàn kơ ñu yơh. Tơpul grup kơ ñu. Mơ̆ng anai ñu pơthâo nao pĕ tơ̆ng ta. Ñu nao djơ̆ hrŏk dŏ djơ̆ suai. Đĭ hăng čư̆, mơ̆ng mă kơtong ia biai ƀơ̆ng. Tơ ñu nao lĕ ñu nao. Yua anŭn tơlơi phiăn anai lĕ abih bang bruă ñu tơ chỉnh sửa nao. Ñu kiăng plih. Čô kiăng klaih tlôn čô, čô kiăng klaih tlôn čô. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe hmâo mơnit mông mơi pơdŏng đĭ hăng tơlơi săp lŭk, ruă ruê, Dega News kơ ană.